nan kama fɛnɛ ni tɛnɛn kɔni ni vɛntinɛri nara kamali an ni ko karamɔlu milu ye ko la sabati ka an ni wolelu n'ala bɛnna kaman dɔ bi kɔni londan belebele milu an bolo ni ala sɔnna ma sisan a di n'ale yɛrɛ prezante ka bɔ kankan mara kɔnɔ ka na ali kun dilan ka dabula yan ten waati na n ko nafa ni ala baraka ka o ɲa yira kan na waati ɲin kɔni na k'ali fo k'ali barika la an na invité lo ali di n'ale yɛrɛ prezante k'ali tɔ n'ali jamunu fɔ waati ɲin kɔni na fa ali ni su karamɔgɔ. Namo badibere inisu ne tole la sokuyati mandin jiliba ka bo kankan ye barala ko foroba dumburo la lilale nedi ko foroba krofo fana le réseau central de l'académie ko nyewo fana la lilale di ni la malasera mandin jiliba namo albaran na invité folmanta kam na yi manden jeliba di ka bɔ kankan ale kɔni nko la sabati na la jiriwa ay wuli kan waati nin kɔni na sansanti sotoloma kama sɔrɔ fɛn fɛn n'a kɔni ye nko lamɛnna bɛɛ kan jamana ɲin dɔ k'a fɔ ko wolu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka manden jeliba lɔ an na invité filanan fana kɔni alidal tolu sin kama kama sɔrɔ mɔti kɔnɔ de ɲɛnɛ kasika na dɛna a yɛrɛ ɲakɔrɔ namu karamɔgɔ joyi ma joyi ma baden ne tɔle Saribu Keta ka bɔ kankan ne ye nko karande neli men nani bɔdi a dabɔla kaluma bawo n tɛrɛ yani joyal ay tiɲale albaraw fana kamɛ n'a ye mese Saribu Keta di kɔni albɛlɛ deni kɔni ka min lɔn k'a fɔ ko ale kalatala belebele di a ye maji dɔ kankan fana alkalɔn k'a fɔ ko nko karanden de Mamadu Dogoni kɔni tɛ o do de di ka bɛn bi an na émission mɛ munan fan n'a la sabati ma an na karamɔgɔ sabanan fana yan dɔ fana an dan tolosin kama kama sɔrɔ an ni wele derni baro yala waati bɛɛ lajɛlen na ka furan dabula sokɔn la na mu karamɔgɔ joyi ma karamɔgɔ la jɔ bo ka a kɛ jɔjɔbale di an bɛɛ lajɛlen ma an na foli ye komi ka fɔ ɲamɛ kan ne tole ko Seku Dabo an le kirikiri kɛla mɛ komi an ka an na mɔ gbilin ni mɔ min la ko gbilima mirindi ma an ka wolo sɔrɔ bi al na ni ko baara kan de ma an ka fɔli ye ko aliena almiria wera ka mirindi la wanye fɛ ka bɛ alla sebe sunya ma an ni wolo le yambi karamo albara wol tofo karamo manden jeliba ani karamo Sadibu Keta an ni wolo le kamando bi ya idisila la bilal ye karamo alni jo ay tiɲale jo yan bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ an na invité belebele fila manden jelikɛ an yi kuma di la wele fɔlɔfɔlɔ ma a kɔni ni kuma la nko le kan bi nko la sabati n'a la jiriwa udila la sabati ɲa min an bara waati ɲin kɔni na n'a ye dabula yɛrɛ yɛrɛ ka tɛrɛtɛ bɛɛ kan jamana ma farafinya ni farafinna landilu ani ko kanu ba berelu ani faso yɛrɛ kanu ba berelu an na foli danlɔnbali ye sera badenu bɛɛ lajɛlen ma kama sɔrɔ min fɛ ali kɛyɔrɔ ka kɛ ali yɛrɛ fɛ mɔgɔ min b'a yɛrɛ ɲa o tɛ se mɔgɔ wɛrɛ ɲa la o an sewanen ni an ɲalenen ni an muurinen ni kumaburu ni ɲɛfɛ sunɔ dabɔla yan manden kɔnɔ bawo duniya kɔnɔ anu k'a lɔn k'a fɔ ko n'a sabatira dugukolo nin kaɲa mɔgɔ saba le ye ko bɛɛ lajɛlen la sabati la baden bɛrɛ n'o mɔgɔ saba kelen pe ma sɔrɔ baara wala ko da kunno o tɛ sabati sika t'a rɔ lɔni ne k'a fɔ lɔni dɔ b'a kuma sɔsɔɲa t'a la bari o mɔgɔ fɔlɔ ye mɔli le di ali y'a fɛ ka ko min kɛ a lɔni ye mɛn na mɛn k'a lɔn o le mɔgɔ fɔlɔ di an ye wuyan bɛɛ mɛn ni an na senkoyala wana a sinin k'a ɲa bɛɛ an ma a ye tun b'a tɔ fɔ sisan bari a tɔ bara bɔ jeliba kɔnɔ Alexis Filimon kosɛbɛ o ye an yɛrɛ siɲɔ le di siɲɔ bɔkulu de ni ma fili bawo manden jeliba yɛrɛ ye kurankɔ le di o badenu mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye min di o le min ka baara ni lɔn a lɔnniba lɔnnikɛla o le mɔgɔ fɔlɔ di
mɔgɔ filanan o le min bi sɔn k'ala nafolo bɔ a kun k'a don ko da fɛ ala sabati kama ni lɔnnikɛ b'a sɔrɔna fo nafoloti fana ye sɔrɔ bawo an si ni ye ayiwa wuyan bɛ min kɔnɔ nin ni ka an ye nala kana an sago fɔ yan mɔgɔ dɔ le k'a bolo bila a kun ka nafolo bɔ o le ye mɔgɔ filanan de badenbere a mɔgɔ sabanan n'a laban o le min de sɔn ka latuma ta ka wa baara kɛ yo senkola sini ɲami mani yo ayiwa an jeti kɛ Seku Dabo sini ɲama yo ayiwa an lasɛnɛba kɔni salati kɔni sini ɲami mani fo mɔgɔ sabanan wele fana sɔrɔ k'o lafila dɔɔnin kan n'Ala ko di wa ɲɛ saba o kelen pe b'a jankɔrɔ baara tɛ bɛn wɔrɔ an bɛna se Dabola kɔnɔ ka n'a ye o mɔgɔ saba bɛɛ dafanin koko kama kɔnɔ yan ala ni ce an bɛ mariba fo ka ko ɲuman lɔ kaba fana n'a sɔrɔ fana ko kanubaw fana kasiya yan an don k'a lɔn fɛsɛyi k'a fɔ ko le natɔ kɛra sababu di sini kɛnɛ an ye sira ka tubabulu bɛnbali ni arabulu bɛnbali la dɔfɔli dɔ kɛra yan ɲamɛ ma ani an ye sira ka an si ma olu ma ɲamɛ ma manden foroba kan salati kɔni ko ka i si ma i ko ye manden foroba kan n'i m'a ɲalɔn a ɲaɲini ko k'i si ma o kɔrɔ le ko min bara tɛmɛ k'i hakili la wa hakili lɔ a firifirila o ko ɲaɲini no imam sanda ka mɛn ko mɔgɔ tɛ walada kura sɛbɛla ko n'i ma kɔrɔman dɔ bɛ n b'a wele dɛsɛnɛ an dɔ dɔɔni wala ba kɛ mɔli kɛbaliya k'a na ko kɔrɔlu ɲa ye k'a faamu ko siyama ye farafin kan bi k'a se matɔrɔnbɔ a la burukiri o a n'a la ɲɛtar ko lɔ kɔrɔman lɔnbaliya la kɛra wɔrɔ n'a nara Dabola kɔrɔ yɔrɔ ka na mɔli sɔrɔ minnu yɛrɛ n ko kanuba de ye an ka mɔgɔ saba min kɔfɔ o mɔgɔ saba dafanen kɔ mɔgɔ burelu fana yan minnu yɛrɛ bolo t'a baara la kɔnɔ a kanu ye wolu la fɔli y'a natala ko mɔli ye na sɔrɔ sɔn min ni se ka na n k'o ɲɛfɔ alu ɲɛ o ye kanu dan ne di wɔrɔ an tɛ se donna kuma kɔnɔ fewu n'an ma wolu fo ala yɛrɛlɔn na ba i b'i yɛrɛlɔn irisi yɛrɛmatɔ la i b'i yɛrɛ lɔn irisi wakali la n'i seri wakali la i yɛrɛ la mɔgɔ wɛrɛ fana ni ɲɛbɔ i fɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɛbɔ i fɛ o di san donc an ye sɔrɔ foli o le ma o kɔfɛ yo an karamɔgɔkɛ ka kumada min d'a ma su nin nɔ o tɛ dɔ wɛrɛ di an y'a fɛ n ko karan an y'a fɛ ka kuma o de kan baden bawo an karamɔgɔ Solomana ala ma ala diɲɛra ma lɔnkoti dɔ lɔnkoti wanali tɛ ma wana wanalu tɛ ma wana ala ka ko belebele dan dɔ kɛ Solomana ye ala ma sɔn k'o kɛ ala jɔn min ala jɔn ɲɛ fewu ala ye ala le di fasayi salati kɔni arabaden n'a diyar'i ɲɛ ye limaniya n'a diyar'i ɲɛ kana limaniya i kɛra silamadi i kɛra silantandi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la damari ye fasayi min ka mɔlu dan a ye min ka yirilu dan a ye min ka kɔnɔ ni jɛlu dan k'alu bila ji kɔrɔ n'ale di balo sɔrɔ tuma bɛɛ la dɛ nɔ k'a sɔrɔ ale tɛ sɛnɛkɛla jɛ tɛ julayakɛla kɔnɔ a balo la a den kasiya nu den de kɔnɔ a ye dumuni kɛla lon bɛɛ kalifa o damari ye siga t'a rɔ i b'a faamu o mari o ka ko belebele dan dɔ kɛ Solomana ye a ma min kɛ mɔgɔ ɲɛ minnu kɔdɔma Solomana wuli k'a fɔ ko a nana faamu na k'a fɔ ko a y'a fɛ ka a fa kan sɛbɛ an na kan sɛbɛ o dɔ fɔ o ka jan dɔɔni an y'an da laburula ka nin san wɔtɔ yɔrɔ min san de yen sɔrɔ Solomana nara ɲa ye k'a fɔ ko an na kan ka sɛbɛ de mais a ma mɔgɔya kɛla kɔrɔman fɔlɔ
donc a ɲata kɔnɔ mais mari y'a fɛ k'a la kabako yira ka Solomana la ni dunya kɛra mɔmili di a walan ye Ala le bolo mɔli ali yɛrɛ sɛla le Ala b'a bi ko min kɛ ma a fɔlɔ ma ko kɛ a di kɛ Salati Kone manden forobakan an natɔ i kɔtuni i ma mɛn ko latɛ Ala le k'a latɛ latɛ b'ale k'a latɛ Ala don b'a ko rɔ tɛ ko latɛ i b'i lo o ɲɛ ko k'a tɛ kɛ Ala di rɔ tɛ ko o di kɛ Mari yɛrɛ le diɲɛna ma ka Solomana lana an ma bawo Ala y'a fɛ mandenya yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ a ka baara min kɛ n'Ala la dɛmɛ tɛ mɔgɔ tɛ se a yira k'a na ko mɔgɔ 40 de ka tubabukan sɛbɛn français mɔgɔ 40 personnes min ka français sɛbɛn ka san yiri ka jan kɛ a y'a ɲɛɲini na a ma ɲɛ sɔrɔ a ma han sini kɛnɛ kankura ye don ka tubabukan nɔ tubabukan lɔnbali y'o kalama han sini kɛnɛ o ma bala dana fɔlɔ bari Solomana kelen pe le ka na sɛbɛnni kɛ a ma kana dan de mɔli y'o ɲa ye a ma na kana dan de Solomana ma kana dan de k'a fɔ ko ni kankura nin bɔni mɛ Solomana ma kana dan fa a ka na kan sɛbɛnni he kɔni a ka sɛbɛn dɛ o le jɔ ye alu ma an y'a fɛ ka kuma karan wele kan Ala ka koba min k'an ye a y'o Solomana wele ka ayiwa sarankana to an bolo yan k'a fɔ ko n ko dɛmɛ fɛn fɔlɔ min ye n'i y'a fɛ ka n ko dɛmɛ ni wari kɛr'i bolo ni lɔnni kɛr'i la o bɛɛ lajɛlen y'a dɛmɛ fɛn mais a dɛmɛ fɛn fɔlɔ min ye k'o de ka kan o de ye karan ye an b'a kɛ susu le kɛra an y'o bɛɛ kɛ o bɛɛ ni kɛli ka kan mais min y'a bɛɛ ɲɛ o le ka karan k'a lɔn o la a bɛɛ ɲɛ o kɛra an ɲa tɔrɔ o an karamɔgɔ Saribu ye yan manden masa ali na kuma d'a ma sisan ni Ala sɔnna ma a bɛ o walawala a ye an ye min fɔla dɔrɔn an ye jeli le di mais kɛra dɔrɔn an bolo o le ka kuma ɲɛ bila kɔni manden kuma lɔnna ye yan i ma manden k'a ye yala anu le sinfonya ne an bɛnbali le ka anu sinfonya a ɲa yɛrɛ ma ka anu organiser an na organisation an m'a ye mɔgɔ si la Salati Kone mɔgɔ si mana manden ka dɛmɛ yan nɔ ko sinfonyali kɛra ten de mɔgɔ si mana an de ka yira ka bɛɛ la bɛɛ ka jama la si k'a fɔ n'alima ɲa k'a di si ɲɔgɔn kan k'a ye bɛɛ ko kelen dɔ f'a ɲa tana yira ka ɲɔgɔn na denni b'a mɔgɔbakɔrɔ neni min kan ka k'a la k'o fɔ muso b'a den gosi kojuguya kɛ min kan ka k'a la k'o fɔ cɛ b'a muso saba ta a kɔrɔ waati ka muso naaninan ta k'o lajan ko k'a ko bɛɛ kɛ o ɲɛ ka dɔ ninnu jan n'o ma bɛn n'a denmuso de minɛ a la k'a minɛ a la n'a tɛ minɛ a la min kan ka la cɛn o b'a ka manden masa k'o bɛɛ fɔ ka mɔni si ɲa dɔ bɛn an bara manden o ka kɔrɔ a ka kɔrɔ français ta di parce que anglais fana ka kɔrɔ français di mɔli ye n'a fɔ an ni o la ko a ye nala droit de l'homme ɲɛfɔla an ɲɛ hali k'a ye jɔn de la hali ka y'an la baden bɛrɛ don o rɔ ka don karan kɔnɔ nin bɛɛ y'an tɛmɛtɔla le di ba kuma tɔ le ko kuma i b'a ka ɲɛfɔla mɔli ɲɛ iraja a kunwalima le de i b'a ka ɲɛfɔla naabo ila sankanali wa baramu naabo ko nin kanon ka fɔ ko komi a daminale naamu kosɛbɛ kalfo kalbarkala waati ɲin kɔni na dingirayi kurusa mamu pita dalaba an na folali ɲɛ kama sɔrɔ ali tolo sinkani Soleil FM de ma ka faran dabula la waati ɲin kɔni na an nana invité belebele lo manden jelikɛ a bara don n korɔ n ko ni nafa min ye n'ala sɔnna ma ko la fɔlɔ le an dina faranfasi sɛ min wani bɛnna an na invité filanan ma n'a ye Elage manden mansa Saribu Keta di ka faran kankan na a bɛɛ ladɔnnin kɔni kalɔn kala ta alal fana kɔni kalɔn
an dan tolo sin kama adina doni fana fɔ nko kan namo joy makram mari ye jobu ka bamban ka sama ka trala la ka bo gbere kurula bontama ala tola mahina lale hinalale ambra ala tando ankero farafini o kɔfɛ ka abarikala ankero manden kadi nko folade o kɔfɛ baden an tɛ kuma ni manya na warala bakɛ bawo bɔlɔnfala ko le ko dantɛli bɛrɛ tɛ ma kɔnbara ban yela kun bɛrɛ tɛ an na nali la dabola an y'an barale adi fɔ dukolosi ka konko o bɛɛ yanu barale di frontière ta n'o si tɛ bɔtɔn ta n'olu tɛ mais an b'a fɔ manden mun mɛn ma k'an bara dabula y'an bara di ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ la dɛnɛ na bawo manikalu ko maa ni mama dalama ya ni ɲɔgɔn tɛ woro an tɛ se donna kuma rɔ fan ɲɛ dabula k'a kɛ ni a muso bɛɛ furu deni ni mɔba suruba ni kɛbalen kunasi ni kunasinen ko jɔ ya albɛla dɛnɛ ma ka yira la ko an mana lu kama an nana lu ɲɛli deniya kosɔn sa ni karanbaliya kosɔn dodi se a mɔnɛ kan yela an na kuma rɔ walima dodi se kuma do mɛnna a m'o faamu ka bɛn an nu hakili jate ma o di yafa ma an na laɲini kɔni tɛ dogwɛrɛ di fan ɲɛ ko kelen de lɔn salati dunya bɛɛ ye jankaro le di basi kelen mɛ y'a la o le ye yɛrɛlɔn di ni m'i yɛrɛlɔn i tɛ se foyi bɛrɛ ɲalamu tun o kosɔn an na mɔbali tara fɔ la ko jilɔn solɔn ko yɛrɛlɔn ni ɲɔgɔn tɛ sika tɛ o le rɔ ni kama fɛnɛ n k'a fɔ n na kuma dɔ rɔ bi baden dolu ɲɛ n ko dunya ye jiya le di foto an mɔ yirika mɛn studio kɔnɔ yan n'an ka foto ta sisan ni bɛɛ bɛnna ni ne ma bɛn ni ka yira ka na kɔrɔ n da sɔtɔ mɛ ma wele n ko foto ni ma bɛn donc fo farafini y'a lalu kun dɔ le dunya bara diya dunya bara cɛɲa dunya o bolofɛn sin ka bara bɛn mais fana tana di sinɛ nun bara ne ma bɛn foyi ma kɛ fɔlɔ mu wura an y'a na wuli waati min dɔɔni fo an y'a na wuli ni biri ta sɔdɔn o ta o nani ko le fɔ an baden nin ye bawo denni di mɔba la li mɔba di denni na li bɛɛ kunun waati le i la sɔmada di farafina ye kɔfɛ mɛ tun y'a di wele o di mais mun k'an bila kɔfɛ yanni y'i ɲa lɔ i bedi a i sen na ta ne fan mɛ i ɲa lɔ ye fan ye freke wulu le lɔn freke le ye problème di wole manika kan ye an na ko dɔ freke di freke wulu kun n'an ka wulu lɔn freke wulu basi fana an di sɔrɔ k'o fana lɔn mais ala ni ke dole sila ɲana do y'o tɔnɔ dam ala k'an sɔn wele dɔ belebele do la dandan n'a ye karamɔgɔ Solomana Kantɛ di ala ma ala yafa d'an ma wele ka se ɲana mina ka fantanya mina ka kɔnkɔn mina ka ɲagba mina ka tɔrɔ su bɛɛ mina ka ba daha bɛɛ rɔ ko fo farafina le y'a lɔn ko foto mɛn ta ni ko alu ma bɛn a rɔ fɔlɔ wala ko foto gbɛrɛ ye ta ye bɛn o rɔ ni ala bara kɛ o kelen ka baara belebele kɛ mɔɔ ma mɛn ɲɔn kɛ dunya rɔ fɔlɔ ka sɛbɛli labɔ i kelen sɛbɛli o labɔ mɔɔ waa yirika wala miliyɔn yirika y'i si ka sɛbɛli o ma kiti ka waa ye alumase fɛ kelen na bɔla la y'a lɔ ko ala yɛrɛ le don ni ko rɔ n'o tɛ adamaden hakili tɛ s'a kɔrɔ ni kama fɛnɛ
ko dandoli nko la ko dɔ anu menu ye farafin di farafin bɛɛ tɛ maninka maninka la ko ka gwɛlɛ de maninka sɛbɛ ko bɛɛ ma fo yɛrɛ ko ida ye an ɲɛ siniwalu la culture na la ko bɛɛ kalama an ye français lu la ko bɛɛ kalama an ye arabu la ko bɛɛ kalama mais an yɛrɛ ta o tununi an bɛɛ la dɛnɛ ma o don kun tɛ dɔ wɛrɛ di karan suya parce que i b'a karan su mɛn kɛ fo ye wole kɔlɔ labɔ wole couleur labɔ sika tɛ wole rɔ ni kama fɛnɛ a kana gba an baden wali karanna la an bɛɛ bara donnen karo mais tunya ye mɛn di mɔɔ jɛdɛ fɛn ne ta kan tɛ bɔ la ne ta namra ta dɔ kɛlɛ ta dɔ foyi ta mais mɔlu ta i b'o ta ele yɛrɛ k'a lɔ ko kuma y'a kɔ sosolu ko jefuse mɔɔ bolofɛn sinka tɛ tɛnadi sinɛ mais n'i biri t'a sɔrɔ o t'a o la saya ma ka i latibili ibrahim sinamuso la da sinka hayi ta da sɔrɔ i b'an kɔ da sɔrɔ na i sinamuso la da la saya ma mutu i l'a fɔ ni sinamuso la da nin bara deri kojugu n t'a fɛ k'a la sɛyi a fɔ ayidi bɛn wɔrɔ n'a ka kan f'i ma wɔrɔ i k'o la ɲini ne donc fa nya loni ko fen ne ya mbulu men sute mo bere bulu ala le no wodi nka fo nko arabu kedo ka sebeli do ke nko kan kabana nko ba arabu le ni ulian na ko kan kanyanyini ale ko dando yi nko ka dunya ko be dan kan be dan wala sebeli na ye dunya ro nko ka be dan wala o follow le mo kelen ka men fo sise mo kelen yisi ka sebeli do labo dunya yena ka sebeli o makiti alma fesi yala alko sebeli berelo na ya yo to fo ote nye kaba ko ye mendi men fana ka sebeli o labo mo yere sebeli labo sebeli o lomba ye mo kemebo wo ti yere nya na ale masafolo nko kelen pelo o fana tala sebeli te dunya kono men ka dunya mume la fo continent mume ka bela fo sanke me korofo nko kele nko sambi ron la ndole nko ma sanke me bo men dunya continent city lolo wala woro ko nko ma se folo munu ko nko karana do to e folo ko nko sebeli te wo yorote dunya kono o sebeli berete o su berete dunya kono sebeli cité dunya kono men sela men kan be sebela son na di labo hali ba flefe hali momli ba tambi ninko mo ka tolo malo ala di so sebela kala wa nko mo gbere mo da fo ko momli wu kan neti wo nko le kele nam men seda ka kurana ba yeleman ka ban kala jolon yo arabulu ya karana nya men kan ka kanadia do nya wo kan funko folobudu wo yenko molondo le arabule kan nimbe fola de nekuma kante wo ka wo molon woluma dan ha ka wa se yiri ka jana ante so be fola ya bawo anya tumale bolo me foka loni ko fene ya mbulo ama men molon lo ama men titri lo nando ma titri lo andike wali malon balidi te dogoredi ala ko nyumalon bali ate dogoredi aka here men kinye inyina here wala ke yinyalo mo gbede lutado wole freke la seleima ini ala temalaro okoso ala ko doluma ko aliye alala nema ko nyumalon wala aliye alala nema ko fo bawo ala sawole naka nema do kinya ayeloima woro fenfe nada fo suni no konko ala kumaro anda fa be ma ko joyaluma ko dalute mo bulu dunyaro mutu développement ko son ko do ka fo ko asebeli le tuntambulu dalute mo bulu kiyama dina ko do ko sebeli le tuntambulu kama fin lontre ni ka karo saba peke nko karana I hakili ba goya nyanyama ashama ndo idan na sebe sunlo an alphabet idolo
ni ka karo saba gbere kemutu Naam. asiamando ile dise kafata la ka kariyere nya hali masita sebela Kosɛbɛ. karo woro koro karo woro Ayti. hali bata tele ler eru kelen wala misen bisaba jate Naam. yo ta tele ile ye nko karana wole koro ye karo woro san kelen dafala tumana mena Naam. oda suru yura ke nko karama Ayti ha. Kosɛbɛ. mais tumana kelen wala Naam. mais ile madron wole yese fen karana nko do abrato lonni ne ma odesina abawoyo lo odesine Kosɛbɛ. mo si te nko do bi menda fo kwa lebra nko kafa be ya nya la munu kuma te ko ka be kra Ayti. lonni da ne to lonni su ya be nko do bi Kosɛbɛ. ni ko ko science lonko woda kanado Naam. ni ko dina Naam. o men kenin ka anna mo be kunfa bawo anye silamalu ledi Naam. jere kolobalu menu mako ye dina la kosobe Kosɛbɛ. dina ye menu bolo fen be nyefe Naam. oro ni ya fe ka alalong kela yere la saranu ne ala hadisa le kisi nema ya nye Ayti. akoko ni me ye dunya fe ye kra Kosɛbɛ. ni ye sula fe lakira fe ye kra Ayti. ko ni ya fla fana fe ye kra Naam. o me se konorofli yemi baba fo dina do ko karan mo li arabu ko le la Ayti. me se kila ka arabu ko le fo donye O kuma tɛ. mo sitinu na o O dali kuma tɛ. ou bien aka français ko le fo O jabi ba. na arabu ko le tre kila tun ta to saudia la Naam. Arabie Saoudite ka fo ko ye lonni nyini hal na kara chini est ce que arabu ka ne fo la chini ba O kuma tɛ. mais kuma wode li fla le kuma wodo philosophie fla le kuma wodo Naam. arabu li ya fo la philosophie le ma ko hikma Kosɛbɛ. hikma fla kuma wodo d'abord kila ko hal na kara ko fo sin kila ka ira ka ko lonni te kankodi Ayti. ba wala arabu le di ale tre kila ya tra le ni alate Naam. mo te sa fola le moro ko kolombali Kosɛbɛ. mais kila ka ale to ye ko ale lonni nyini hal na kara ko shin Naam. ka soro lonni wo su se man ba ya ale la arabu do kila ka ndo su lonni nyini ne ma Naam. mais amando su kankrama Kosɛbɛ. tono men kan na dron wole ne kuma men kala ni ile ya famuna Naam. ani ile kuma ne ya famu Kosɛbɛ. kanko tono braba Ayti. non te lonni te kansiro Ayti. mais lonni de se bla la kambero Kosɛbɛ. o koso menu bra développer Naam. ka kolon yo la delu yela bi al di fembla al tolo la men di bayele manin ke alunye Kosɛbɛ. ele ba kuma kandoro nete memina woda bayele manye doni fana kuma anya tunya fo anna molunya anya kunu Naam. ate membutu dunya bedi bando brela kanfola Ayti. ba we ba mola kanfo koro ibra dola amolonka atitrika sika fo itoro Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. iba mola kanfo koro ibra dola amolonka iba mola kanfo koro idi di anya parce que ibra so Ayti. Naam. sika to le Ayti. Ɲininkali to ma. oro ala le kanda ka beta kandima kaba ka fo ko bela kandima ani ka an kulorulu fo nyonko Naam. ko yale la kabanan ko dole di o yala mantani dole di Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. mais ko mo shema ta famuna di Ayti. mo ka ni ira kala ko ne meni di Naam. ile bo netre si agbadelu tema sisen Naam. iman lon ko man to ma finye ka wa soro nye kan wo fola Naam. asiama ndo iba boy ni do kay iba kan kilila rogore ya fola le ko si akarisale ni Kosɛbɛ. ne e bon soro fla tema senya fla kan fola Naam. ido man lon ko ma amba nyombe oributu ya fola ko ka o jaraba Ayti. oh mu ne ka oke Kan fɔ. donc kan ne mo yere di Kosɛbɛ. o ko so anya fola na kuma asiama ndo Naam. kwidi mo fansiama ta idi mo bolo ti ala ida nun ti ala mo nya ti la mo yere dagbolo men yetela itolo tela mo yere sembe tela Naam. me ibra jon kante na ala munu ka balora O kuma tɛ. o ko so manin ka anna kuma to la ko kan Naam. non te français lu ko langue ma Kosɛbɛ. français ka lo ba Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. arabu lu fana ka kli to kle on le la ko lisan ne Naam. me anna mo balu kai akabo nen ko ma oluma ko tre kana de wulu ko kan Naam. Naam. Ayti. parce que na le bora e koro iti o O ko kuma tɛ. o ko so dunya be kan ko sedo ni la Naam.
ante se tambla rondo fanya na molu jili bla yoronen doro amba kuma dol fadi bol nyina kanya dina le contre la anyel mo anyo na limana ya to anni halate anye franyo makitila aiti mais logique tigiya anye se an hakili bola jolokola parce que faragbelu nani kana ambolo le flen ka bo jolokola kan se flen kan hakili bla jolokola kan bla nyona kan fidi nyono kan makosa ki si ankuna kan ke jondi kan na fululu tonobo wole ma fo anu nko molu fe dobra kesa ante se anna moba ahmed se kutira ala mala ya fada ma ante sa kun malo nam aiti mais atualmente ni wole ka bon katami menke aiti ana independence angeli ni nambi bi orando te e ba ye Donald Trump tre ya man nanin ka wati do ikoro ni kunyuma yala anu ni Chinois menu ka independent anyonko wolu ka berebere li menke wolu ka politique men na bara wolu sera ka dunya kan bebla non ta anglais lu wara le ko lu manen ko ala na kanta ka al financer yo men français ni arabu ye financement qui a financement menu kala na al yana karabu le misri me lo men bele ando ko limana ya ko li mais nan de men lo ya arabu la wodi arabu la ko sobe alu bra la fambon joye ya muna la jeune joye ya alu bra la entreprise joye ya from no men na fa c'est la maya sali le wata ambalola namu de masa mais comme wo deni alula kana la kandila sabati wo koso yalu yela wo nafia ko nenu kantuma be ibani ne fosine bal ni men ya société luma men na nafani ya redo lu kamen ko ibra ya te se kuma la fa ibarabu mais ayetu ya fonyo nye logique alul men ye an arabul tal kalon ni arabulu kalu ye modi namu alu wo kalama jomaya men yaluka lagbasi men yaluka doboli men yaluka